sihamba inamandla noSwaphiwe noAkhululwe Anele. Inamandla noSwaphiwe bencokola noNantuza no-Ibanathi noSino. Umuntu kaInamandla yena phana nguSino kayiSwaphiwe nguIbanathi. Sadibana sonke ke sihamba sayothenga utywala kaKhulathi no-Ibanathi. Yaphangu ke Hlosi bathini endlini? Yabona? Yehlosi endlini. Saye beHlosi endlini. Sasagqiba tasa waphuma phandle bayothenga utywala noLihle. USwaphiwe ephindetshela ke erumini. After ke ephindetshela ke erumini kafika utasawa ke nguvela uthenga ibhiya wangena apha kulaa room. Yinkani. Walalana bathini thetha into ekhawulezayo goba phaa kuthini mani goba phaa thetha into ekhawulezayo kwathini tasawa afika walala noNantuza noIbanathi. Kwathini Walala noIbanathi. Khawuleza mani. Ibanathi waphuma after ke beleni notasawa apha erumini. Waphuma waya apha efront Ibanathi waxelela ke kuSwaphiwe uba ureyitshwe ngutasawa. Wathi utasawa ke kazoreyitshwa wathi kazothiwa ureyipe yedwa yena. Nathi masireyipe mebhuti. Yenzeka lo way mebhuti. After yenzekile ku mebhuti utasawa noNantuza noNduda. Babeka ingubo apha efront mebhuti. Thatha abantu bafaka apha engubeni. Abantu masibaphathise babeka apha ehlathini. Babulelela xesha. Mebhuti babukholapsile la xesha. Masibabeka apha ehlathini mebhuti. Ehlathini mafika uNduda ke wabalayita wabahlawuta uSibenathi bahlaba kule ndawo mebhuti. Bahlaba xa uIbanathi wasa ngoSino. After lona ke ukozoluntu uzalayita uMachista nephatha iplastic ubeka apha phezu kwabo wabalayita mebhuti. Ngoku kuba umntu nethetha naye apha etroni nithumezile nizenza phaa ngaphandle. Akekho mebhuti. Amagama ethu avela phi ke izinto nizenza ngaphandle? Yho, akakubiza igama lombi kodwa lapha etrongweni mebhuti phaa. Ngoku ikakantoni eniyenzileyo ngapha abantwana? Awusawuthi uye wareyipa lecturer lamjija ade banamnandi bangaba uzokubamba ke uda. Wena katheni ungayoxela okanye uyoripota wena uthi bekhona ukhuqa ingubo yalaa mntana? Yabo ezi kaka nizenza ziphuma nathi ngathina simthume ezi kaka zezinto.